tänan issandat kõigest südamest, ma kuulutan kõiki su imetöid. Ma olen rõõmus ja ilutsen sinus, ma laulan kiitust sinu nimele kõige kõrgem. Sest mu vaenlased taganevad, nad komistavad ning hävivad su palge eest. Sa valmistasid ju minule õiglase kohtu ja ajasid mu asja. Sa istusid kohtu järjele nagu õiguse kohtunik. Sa sõitlesid pagana rahvaid, sa hukkasid õela. Sa pühkesid ära nende nime alatiseks ja igaveseks. Vaenlased on otsa saanud, rusustatud jäädavalt ja linnadel, mis sa oled laiali rebinud, on nimedki hävinud koos nendega. Kuid issand jääb igavesti, ta on oma aujärje seadnud kohtumõistmiseks ja ta ise mõistab kohut maailmale õigluses. Ta peab rahvastele kohut õiglasel viisil. Nõnda on issand kindlaks varjupaigaks rõhutuile, varjupaigaks häda ajal. Sellepärast loodavad sinu peale need, kes tunnevad su nime, sest sa ei ole hüljanud neid, kes otsivad sind, issand. Laulge kiitust issandale, kes elab Sionis, kuulutage rahvaste seas tema tegusid, sest veresüü kättemaksjana tuletab ta neid meelde, ta ei unusta hädaliste kisendamist. Ole mulle armuline, issand, vaata mu viletsust, mis tuleb mu vihameestelt, sina, kes mind ülendad surmaväravaist, et ma jutustaksin kõike su kiiduväärilisust Sioni tütre väravais ja ilutseksin su abist. Paganad on vajunud auku, mille nad on teinud. Võrku, mille nad on salajasse seadnud, on takerdunud nende jalg. Issand tunti ära, ta on kohut mõistnud. Oma kätetöö püünisesse jääb kinni õel. Sela. Surmavalda taandugu riivatud kõik paganad, kes unustavad Jumala, sest vaest ei unustata jäädavalt, viletsate lootus ei hukku igaveseks. Tõuse, issand, ärgu inimene suurustlegu, mõistetagu paganaile kohut sinu palge ees. Issand, aja neile hirm peale, tundku paganad endid olevat ainult inimesed. Sela.